yog thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Nkauj Pais xeem Hmoob Lauj. Xeem Hmoob Lauj los muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 21 xyoos. 21 xyoos los ua dab tsi xwb tam sim no na? Tam sim no nyob ua teb. Nyob ua teb xwb, nej nyob rau hauv twg os? Nyob Mees Kham. Nyob Mees Kham los? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab os? Lom zem thiab. Lom zem thiab, lom zem nrhiav puas tau tus hlub os? Nrhiav tsis tau ne. Nrhiav tsis tau li, puas kam wb pab nrhiav ib tug hlub rau koj? Yog laib ces qhia koj lub npe Fev rau hauv no yom. Lub npe Fev ces sau tias Nkauj Pais Lauj. Sau ntawm Hmoob los ntawm Amelikas? Ntawm Hmoob hais tias Nkauj Pais Lauj no los? Ok, tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Lej xov tooj yog 7744424. Koj rov qab hais dua ib zaug ntxiv. 77 ces peb tus plaub ces 214. Kav tsij ua si kom lom lom zem na thiab nrhiav kom tau tus hlub os. Ua tsaug. Npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Kuv Sua xeem Hmoob Lauj. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Nyuam qhuav muaj 19 xyoos rau xyoo no. Puas yog puas tseem kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Tsis kawm lawm los? Hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab os? Tsis muaj tus hlub tsis lom zem li. Puas yog puas kam wb nrhiav ib tug hlub rau koj? Tau kawg. Tso koj tus Facebook rau hauv no yom. Kuv Facebook yog Nkauj Sua. Sau ntawm Hmoob los ntawm Amelikas? Sau ntawm Hmoob os. Ntawm Hmoob los? Koj teeb daim duab zoo li cas? Teeb daim duab kuv hnav khaub ncaws Hmoob kuv ib leeg xwb os. Puas yog? Tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Kuv siv tus lej xov tooj Nyab Laj xwb, kuv tsis siv pem no. Txhais tau tias koj nyob Nyab Laj tuaj no puas yog? Kuv nyob Nyab Laj tuaj. Yog li hais lus Nyab Laj los tau. Kuv tus xov tooj 034862351 8. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem mus tsev na. Ua tsaug. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Duab no xeem Lis os. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo os. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kuv kawm tag os. Kawm tag puas yog? Hnub no tuaj ua si puas hnov tias lom zem li os? Lom zem heev li os. Lom zem heev es puas tau muaj tus hlub no lom zem npaum ntawd na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj ces puas kam wb pab nrhiav ib tug rau koj? Tau mas. Yog laib ces qhia koj tus Facebook rau hauv no yom. Kuv tus Facebook sau tias Nkauj Duab Lis no. Sau ntawm Hmoob los ntawm Amelikas? Ntawm Hmoob os. Sau ntawm Hmoob puas yog? Tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Tau. 96198044. Ua tsaug na, thov kom ua si los lom zem os. Ua tsaug yom. Koj tuaj sab nrad los lawm. Koj hais lus ntsia. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Npai, yog xeem Hmoob Lis. Puas yog, koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv twb muaj 26 xyoo no xyoo no. Puas yog, tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Ob, teb chaws no lom zem heev li os. Lom zem heev li puas yog? Hnub no tuaj ua si nrhiav puas tau laib tus hlub os? Tseem tsis tau laib thiab os. Tsis tau laib puas kam wb pab nrhiav ib tug hlub rau koj? Laib mas. Yog tias laib ces qhia koj tus Facebook rau hauv no yom. Kuv tus Facebook yog ua Npai Lis no. Sau ntawm Hmoob los ntawm Amelikas? Sau ntawm Hmoob xwb. Sau ntawm Hmoob xwb. Tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Kuv tus lej xov tooj yog ua 978119844. Ua tsaug nej lub sij hawm na. Ua tsaug thiab. Nrhiav tau tus hlub os. Cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv npe hu Oob xeem Hmoob Vaj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 22 xyoos. 22 xyoos lawm, tam sim no ua dab tsi xwb? Nyob tsis ua tsi. Zoo kawg li os, nej nyob rau npab dab tsi os? Peb nyob rau, peb nyob nram thoob pum no, kuj nram Xais Xus Pus no. Nej nyob kheem Xais Xus Pus no yog li na. Zoo kawg li os. Tuaj ua si hauv Xiav Khuam no zoo li cas xwb os, puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Lom zem kawg los, nrhiav puas tau tus hlub no? Tsis tau laib li. Tsis tau laib li, puas kam wb pab nrhiav ib tug hlub rau koj? Kam kawg mas. Yog kam ces qhia koj lub npe Facebook rau hauv no yom. Kuv npe Facebook Nkauj Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob Vaj no los? Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Sau ntawv Hmoob ho qhov Vaj no yog phas xas. Zoo kawg li os, tso koj tus lej xov tooj thiab yom. 020780081 os. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem mam li mus tsev na. Ua tsaug na. Txhob xav li cas, cov Hmoob no paub dhau lawm thiab yom. Tus phooj ywg Kau yom, tus phooj ywg ruam yog, koj muab qhov twg lawm? Yog hais tias koj tsis tau npaj laib no ces peb tso rau tus nab laub tshiab lawm yom. Koj txhob xav li cas thiab, koj los txog mus li koj los tsis ua cas yom. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Maiv, Nkauj Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob Vaj los muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo lawm. 15 xyoos los puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm kawg. Kawm ntawv mos dab tsi xwb? Kawm mos plaub lawm. Mos plaub los zoo kawg li os. Nyob rau qhov twg tuaj na? Nyob rau Npab Khu tuaj. Npab Khu los? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb los nyob qhov twg? Nyob rau hauv Xiav Khuam no xwb os. Zoo kawg li os. Hnub no tuaj si puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Lom zem thiab los? Lom zem nrhiav tau tus hlub os? Nrhiav tsis tau laib li thiab. Tsis tau laib li, tsis tau laib li, puas kam wb pab nrhiav rau koj? Pab nrhiav rau kuv lauj. Yog li ntawd ces tso koj lub npe Facebook rau hauv no yom. Kuv tus Fev puas yog? Yog kawg. Kuv tus Fev sau Maiv Neej Tshiab Vaj no. Sau ntawv Hmoob los? Ntawv Hmoob. Ok, tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Lej xov tooj 52366834. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem thiab nrhiav kom tau tus hlub na. Ua tsaug. Li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Lab, xeem Hmoob Yaj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 26 xyoos. 26 xyoos los ua dab tsi xwb tam sim no na? Nyob xaws khaub ncaws xwb. Puas yog tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Peb nyuam qhuav tuaj txog ntua na. Nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb ces tseem tsis tau lom zem li puas yog? Lawv tsis ua neeg coob kawg thiab. Yog li puas kam nrhiav tau hlub koj? Kam kawg. Yog kam ces tso koj tus Facebook rau hauv no yom. Tus Facebook hu ua Nkauj Hmoob Xeev Khuam Yaj. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob los teeb daim duab li cas? Daim duab hais tias koj nyuag Hmoob xiav xiav. Puas yog? Tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Tus xov tooj yog 28667442. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem na. Ua tsaug. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, mas npe hu Mos, xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj los muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo os. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kuj sawv kawm thiab. Puas yog, neb nyob rau qhov twg tuaj? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb. Nyob hauv Xiav Khuam no, es nyob npab dab tsi os? Nyob npab Phu Xab Vaj os. Zoo kawg li os, tuaj ua si hnub no puas hnov tias lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Lom zem thiab los? Lom zem nrhiav tau tus hlub os? Nrhiav tsis laib, tsis muaj ne. Puas yog li ntawd puas kam wb pab nrhiav rau koj? Laib kawg. Yog laib ces qhia koj lub npe Facebook rau hauv no yom. Ab Maiv, Ab Maiv Yaj kuv tus Fev. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Ntawv Hmoob xwb. Ntawv Hmoob xwb los teeb daim duab zoo li cas? Daim duab zaum ntawm tus ntaiv. Zoo kawg li os, tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Tsis muaj. Tsis muaj, koj tsis siv los? Ok, tsis ua cas os, zoo siab os, tsij ua si kom lom zem na. Ua tsaug. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv hu ua Tswm xeem Hmoob Yaj no. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 18 lawm. 18 xyoo los nej nyob qhov twg os? Nyob Nab Cav tuaj. Nyob nram Nab Cav kiag puas yog? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas. Yog li ntawd cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg, lub sij hawm xya Xav li cas xwb, paub lom zem. Zoo zoo kawg li yom. thiab xeem dab tsi os? Kuv hu ua Maiv no, xeem Moob Thoj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 18 xyoo. 18 xyoo los nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob hauv no xwb, nyob hauv Xeev Khuam no xwb. Nyob hauv Xeev Khuam no, nyob npab dab tsi na? Nyob Hu Nkas Taib os. Puas yog tuaj sib hlub no puas lom zem thiab os? Tsis lom zem li, tsis muaj tus hlub li. Puas yog, puas kam wb nrhiav ib tug hlub rau koj? Kam kawg. Yog kam ces tshuab koj tus Facebook no no yom. Kuv tus Face hu ua Kob Nag Dhau Thoj no. Sau ntawm Hmoob los ntawm Meskas? Ntawm Hmoob phaj xam me. Puas yog, tab daim duab zoo li cas? Daim duab, thaij duab vaj taij ntoo tsom iav. Puas yog, puas kam qhia koj tus lej xov tooj thiab os? Lej kawg, 95609775. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem na thiab. Li ntawd ua tsaug. Koj hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv hu Nkauj Xwb no, xeem Moos Vaj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 17 xyoo os. 17 xyoo los puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm thiab os. Kawm mos dab tsi xwb? Kawm mos 6. Ua kawm mos 6 ces zoo heev li os. Nej nyob rau qhov twg xwb os? Nyob rau hauv Xav Vaus no xwb thiab. Puas yog nyob npab dab tsi? Npab Xais Lum os. Zoo kawg li os, tuaj sib hlub no puas lom zem thiab os? Kuj lom tab sis mas tsis muaj tus hlub. Puas yog, puas kam wb nrhiav ib tug hlub rau koj? Laib kawg. Yog laib ces tso koj tus Facebook rau hauv no yom. Laib kawg. Koj tus Facebook hais li cas? Kuv tus Facebook yog Nkauj Xwb Vaj no, tab sis qhov Vaj no ces yog sau phas xas Askiv. Qhov Nkauj Xwb no sau ntawv Hmoob puas yog? Yog kawg. Tso koj tus lej xov tooj thiab yom. Kuv tus lej xov tooj yog 0207783808 os. Ua tsaug, kav tsij ua si kom lom zem na. Li tsaug. Lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo os, kuv npe hu Nkauj Cua xeem Hmoov Hawj. Koj nyob rau qhov twg tuaj xwb os? Nyob Laj Huab tuaj. Puas yog, muaj pes tsawg xyoo lawm? 17 lawm. 17 los tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab os? Lom zem thiab mas. Lom zem thiab, nrhiav puas tau hluas nraug os? Tsis tau. Tsis tau los tsis tau, puas kam wb pab nrhiav ib tug rau koj? Laib mas. Yog laib ces qhia koj tus Facebook rau hauv no yom. Facebook yog Nkauj Cua Hawj Txhiaj Kws, kuv tus Face. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Ntawv Hmoob xwb. Ntawv Hmoob los? Kav tsij ua si kom lom zem na, thiab nrhiav kom tau ib tug hlub hlub koj. Ua tsaug. Ua tsaug. Li cas xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv lub npe hu Ntxim Siab xeem Hmoob Muas. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 23 xyoo los. Koj tseem kawm ntawv los ua dab tsi xwb? Kuv twb kawm tag los, tam sim no ces tseem muag khoom online os. Puas yog, tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab os? Nyuam qhuav tuaj txog kuj lom zem kawg. Lom zem es nrhiav puas tau laib tus hlub? Nrhiav tsis tau laib os. Puas kam wb pab nrhiav ib tug hlub rau koj? Tau kawg. Yog kam ces qhia koj tus Facebook rau hauv no yom. Kuv tus Facebook yog CSPS os. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Sau ntawv Amelikas. Sau ntawv Amelikas puas yog? Ua tsaug koj lub sij hawm na, kav tsij ua si kom lom zem os. Ib yam. Kuv lub npe hu Duab Ci xeem Hmoob Vaj os. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Tam sim no kuv muaj 19 xyoos os. 19 xyoos los puas tseem kawm ntawv los? Kuv tseem kawm ntawv kawg, kuv kawm ntawv nyob rau hauv Mab Ham Vib Thib Nyaj Lais Heej Xaj os. Zoo kawg li os, nej nyob hauv twg os? Peb nyob hauv Xeev Khuam no xwb os. Puas yog nyob npab dab tsi? Peb nyob npab Nkuas os. Zoo kawg li os, tuaj sib hlub no puas lom zem thiab os? Nyuam qhuav tuaj xwb lom zem kawg. Puas yog, nyuam qhuav tuaj xwb puas yog? Twb los lom zem lawm puas tau muaj tus hlub na? Tseem tsis tau muaj. Tsis tau muaj, puas kam wb pab nrhiav rau koj? Yog tau mas. Qhia koj lub npe Face rau hauv no yom. Tau mas. Koj tus Face hais li cas? Hu tias Duab Ci Vaj no. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Sau ntawv Amelikas. Sau ntawv Amelikas puas yog? Koj teeb daim duab zoo li cas? Kuv teeb daim duab hnav ib ce khaub ncaws nplog. Puas yog? Qhia koj tus lej xov tooj thiab yom. 0205950539. Ua tsaug, ua tsaug koj lub sij hawm na, ua si kom lom zem os.